Video yathu ya lero tionesana amene tingapangire kuti pafoni pathu pakabwera message izinchula amene watumiza message iyo ndimasataya nthawi tiyambe. Okay, apa chimene mukuyenda kukhala nacho ndi message ne mwanaonsa ndi mutha kumpanga download ku Play Store. So mukampanga download mupanga open. Kenako ikabweresa apa mupanga okay. Kenako apa musankha aliyense ndisankha imweyi ndipanga just once. Kenako ndisankha chiyankhulo chimene ndifuna kuti message ikabwera aziyankhula. So ndisankha English zitendere kusankha wa UK koma tingosankha wa UK imweyi. Kenako tisankha voice imene tikuyifuna kaya voice 1 sankha yomwe voice 1. Kenako tipanga back. Apa chimene chimafunika nchikuti timpange activate apa timpanga click apa kupanga allow. Kenako tipanga back. Kenako tapanga pa message settings. Nde ngati mufuna kuti message yanu ikabwera iziwerengedwanso zimene zalembedwa mmene momo pali dume message pakwenera pakhale on. Koma ngati tikufuna kuti iziwerengedwa izingotchula munthu amene watumizayo ndi kuti mutha kuchosa apapa. Pasitu kupanga kwake ndi kuti ndikumeneko ndi kuti message iliyonse ikabwera izitchulidwa zina. Ngati mukufuna kuti mavidiyo ngati amene wawa asamakuphonyere osayiwala kupanga follow. Tiye tionanso video yotsatira.